Koordinadó di Plataforma Kultural señora Manon Meijer Marcera a duna detaye di un bunita kolaborashon ku Biblioteka Públiko Boneiru, pa medio di kual a organisá un evento speshal pa nos grandinan na Hòfi Kultural. Durante e aktividat aki grandinan a disfrutá di un momento plasentero kaminda nan por a skucha músika, kanta, baila, toka instrumentonan i gosa di un dushi kuminda prepará spesialmente pa nan. We zijn met de bibliotheek hebben we een samenwerking gemaakt om bij Hoffi te komen op een, bij een muziek in, in, in kom zeg maar, muziek samen zijn, samen muziek maken voor ouderen vanaf 50 jaar om gezellig samen te zijn, samen te drinken, samen koffie te drinken, samen wat te eten. En zo de cultuur van Boneiru, pa praktiká e kultura di Boneiru, muziek en dans en folklore. De ouderen komen sowieso individueel, maar ze komen ook van de ZW-groep, ze komen van Villa Henna, ze komen van Cascocari, ze komen van Villa Antonia. Dus alle mensen die in de dagopvanggroepen zitten, komen ook hier met de bus of individueel. Het is helemaal vrij. Het gaat heel gezellig. Het is heel leuk. Mensen van buiten, mensen uit Nederland, mensen di Boneiru, hende grandinan. E ta masha masha gezellig. De bedoelde kan spelen, gaat kwarta spelen. Dus we doen het allemaal samen. Alles wat je wil. Hoffi Cultural is al heel lang bezig, is al 10 jaar bezig met het doen van dit soort evenementen, activiteiten, speciaal voor ouderen vanaf 50 jaar en voor iedereen die mee wil doen. Ja. Ik wil graag alle mensen, ouderen uitnodigen om samen te komen zijn, om samen e cultura di Bonaire pa selebrá e cultura di Bonaire pa hen, pa, om samen te zijn. Dat wil ik graag zeggen. Wat we gaan doen, is dat we zeker vaker samenwerking gaan zoeken met de bibliotheek, zodat de mensen van de bibliotheek ook hier kunnen komen en dat wij ook naar de bibliotheek kunnen. Dus samenwerking is belangrijk en goed. Ik wil graag iedereen, iedereen bedanken die hier samen is met Hoffi, met de bibliotheek, met de samenwerking. En ik hoop dat er nog heel veel samenwerking en heel veel plezier pa nos selebrá huntu e kultura di Boneiru. Danki. Señora Gislaine Monte di Biblioteka Públiko Boneiru a informá ku for di basta tempu e tabatin e deseo di kolaborá ku Plataforma Kultural. Awor pa medio di e kampaña Kreatividat No Tin Edat a logra uni forsa pa organisá un evento eksitoso pa nos grandinan na Hòfi Kultural. Señora Gislaine ta hasi invitashon pa tur ku ke partisipá den otro aktividatnan di e kampaña, kaminda ainda tin espasio disponibel. Biblioteka Públiko Boneiru i Hòfi Kultural ta hopi kontentu ku nos por hasi esaki posibel. Masha dia kaba mi tabata un kolaborashon huntu ku Hòfi, pues nos a hasi uso di e kampaña Kreatividat No Tin Edat pa nos bini ku e grandinan ku ta bin serka nos, serka e grandinan di Hòfi i pa mi komprondé tambe ku e grandinan di Villa Henna ta bini aki nan ku Kokari, pues ta un nan tur ta bini huntu. Anto esei mi ta hopi great. Kada bia di nobo ta un grupo nobo ku nan ta konosé otro hende, pues hopi great. Nos tin e kampaña aki ku a kuminsá 5 di mei i ta pasa henter luna di mei. Nos tin diferente aktividatnan. Nos ta den sentro di barionan tambe, pues mañana nos ta bai Plaza Chikugulu. Tin lugá ainda pa registrá. Riba nos flyer nos a komuniká 60 plus, pero si bo ta 50 plus, 40 plus, si bo ke ta gewoon kreativo, bo tin e dia liber, mañana 8 or pa 12 or, nos ta na Plaza Chikugulu i tambe djaweps nos ta bai ta na Tera Kòrá. Dia 21 di mei nos ta bai ta na Buurtcentrum Norte Saliña, tambe mesun horario, 8 or pa 12 or. Bin eksperensiá nos partinan di 3, pen 3D, pinta riba tas, nos tin kuminda, nos tin kos di bebe, tur kos ta kompletamente gratis. Registrá riba nos website òf gewoon presentá. Awor aki nos ta ègt ke pa tur hende sa ku tin aktividatnan den e barionan. Boso bini e siman despues nos ta bai ta na bario di Tera Kòrá dia 27 di mei, 8 or pa 12 or tambe na sentro di bario Tera Kòrá i dia 28 di mei na sentro di bario Ambuana. Kaminda ku un bia mas tur hende 40 plus, 50 plus, bo tin un dia liber ainda, bo ta deseá di ta kreativo, pasa serka nos. I nos tin dia 29 di mei e ruta di arte i kultura, unu ku ta bai Rincon, pasa diferente museo i bistanan na Rincon i nos tin un arte di kultura, un ruta di arte i kultura na Playa, ku tambe ta pasa diferente kamindanan. Bus esaki ta kaminda bo ta presentá na biblioteka, parkeer bo outo, drenta un bus ku airco kore rònt. Nada mas dushi, kome aki, bebe ya. Pues nos ke invitá un i tur. I por último, dia 30 di mei nos tin e Makerspace Festival na biblioteka mes pa sera e aktividat. Esaki ta pa tur hende 25 plus. Si bo ke eksperensiá kon pa ta un DJ, bo ta deseá di mak mee un silent disco, hunga wega na riba VR òf gewoon programmeren ku Lego. Dus nos tin diferente aktividat pa tur hende ku ta deseá di ta kreativo den e luna di mei.